Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Delai pandai baminya ayah, licin juga tanpa de urang. Alat takadia kabadan diri maoi. Jika dietong buruh disabui, pasangan laki dia teku dua bare. Dan elo jua maoi hari ke hari maoi nan denai tangguhkan iko disabui kayo de urang mapinggan ame bacawan pena bacawan dirai kabake diri badanan sadang dilarui basah yo ombak gadang dan bakat cimpung rasa yang bana deang badan musim pamilo kasalasainya manang dan selesai hari rasanya lumua dikaru urang panjalo denai sapantun coba pekusui musim pamilo selesainya manang selesai hari lasanya lumua dikaru urang panjalo. Delai pandai baminya ayah, licin juga tanpa de urang. Alat takadia kabadan diri maoi. Jika dietong buruh disabui, pasangan laki dia teku dua bare. Juringan dan
nandeng tangguangkan jika bisa bui kayo de urang batinggan ane bacawan perak bacawan yo perak bakas wataba makerong garang badindang kaca tarali gading tarali nyo gading kok diraih ke badan diri badanan sadang dilawi basah jombang gadang dan bakal cimpung rasayan bana ladeang badan